Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nawb, hnub no ces wb tuaj mus kho mob lawm os. Twb yog kuv tus thaub nws mob mob nws lub kab taw nws mus tsis taus kev li, wb tuaj mus kho mob lawm nawb. Thaum peb hnub no ces wb mus kho kho mob ces wb tsis xyeej los mus ua liaj ua teb los mus thaij duab li lawm os. Kuv tus thaub ces nws sab ko taw mob mob heev li, nws ntsaj ntsaj ces nws pw xwb nws mus tsis tau kev li nawb. Wb twb tuaj tau nag hmo sawv ntxov wb tuaj lawm nawb. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tsis hais cov nyob deb los nyob ze, leej twg paub tshuaj dab tsi no los ho pab qhia qhia wb es wb ho nrhiav tshuaj me ntsis rau wb seb puas zoo tsuag tsuag wb yuav mus tsev nawb. Tuaj nyob rau hauv tsev yib xeeb no ces laj laj nyob kawg li os. Nws mob mob ces nws mus tsis tau kev li na, nws caij lub laub no xwb. Es nej leej twg paub tshuaj dab tsi no los ho qhia kuv nawb. Nyob theem siab siab puag saum no lawm na. Kuv tuaj nyob puag saum no thaij xwb, wb thaij yog tsis nyob tsis cog, nyob siab siab puag saum no thiab. Wb hais nyob rau theem hauv ib nyuag hauv qab no. Koj puas zoo me ntsis os koj txiv? Nyob zoo na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, mob txhais ko taw dhau lawm ces thov nej na, nej leej twg paub tshuaj no ces ho qhia tuaj rau kuv na. Mob loj heev kawg, zaum no kuv yeej mob ntau yam lawm tab sis mas tsis mob thooj li zaum no na. Zaum no mas mob tiag tiag li mas yuav rho lub pob yas ko taw los. Nej leej twg pom lawm no nej ho paub tshuaj no nej ho qhia kuv na, kuv ua nej tsaug ntau ntau li. Nej pom kuv no nej pab txhawb nqa kuv thiab os ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, kuv ua nej tsaug tag nrho na. Sab ko taw ces o o li no na yom. Sab tsis mob ces nws kuj nyob nws li thiab tab sis sab mob mob ces nws kuj mob mob heev li, o tag npaum li no na. Kuv tsis paub hais tias hab tej cas yuav mob luaj, yog mob rwj mas nws yuav sau ua ib lub ncauj thiab na, tab sis mas tsis pom ua ncauj dab tsi li mas pheej o li no xwb. Ces wb tsis paub dab tsi ces wb tuaj rau hauv yib xeeb no lawm na. O o ib txhais kheeb lam li no, twb tsuj tsis tau hauv av twb mus tsis tau hauv av li na. Yog txawb kiag hauv av ces mob heev heev ces nws yeej ntsaj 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 xwb os. Laj laj nyob kawg li, tab sis muaj mob ces lam tuaj xwb nawb, tsis muaj mob ces kuv tsis xav tuaj tej tsev kho mob no li nawb. Nws mob mob ces nws noj tsis tau mov ces nws yug yuag li no lawm na. Nej pab saib seb nws kauj qhov muag thov tag li no li lawm na. Nws noj ib pluas ces nws noj ib qab ntim xwb, nws yeej noj tsis tau mov tsau tsau li na. Cas twb maj maj los haj tseem muaj muaj mob thiab. Yuav ua li cas ua thiaj ua tau noj ib tsoom phooj ywg. Wb tuaj kho rau nram nroog no na. Nram no tshav kub kub kawg li, sov sov heev li nawb. Tej no yog teb chaws chaw qis xwb, Ces zes no sov sov thiab kub kub heev li. Lawv lub no ces lawv cov npab xiv thaum lawv so ces lawv tuaj ntaus, lawv ntaus koog loo los yog lawv ntaus dab tsi na yom, tsis paub li thiab. Tej yog dab tsi kuv tsis paub zoo lawv cov no thiab. Tsaus ntuj ces lawv tuaj ua si rau hauv lawv lub tiaj tiaj no na. Cov nplooj no mas ntsuab ntsuab zoo nkauj kawg li os. Ub, cas koj txiv, ib xub muaj tau nqeeb loj luaj ntawd na. Yog no kuv thiaj pom os. Ib xub muaj tau nqeeb loj kawg ntawm no na. Muab rub zes rau nej saib os. Ntawm no na. Kuv twb tsis pom thiab, kuv twb tuaj tau ob hnub ib hmos no kuv twb tsis pom thiab. Tab sis no kuv thaij duab no kuv thiaj pom na. Ib xub twb luaj nkaus lub nyuam hauv lub kaub lawm os. Ces ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv lam thaij li no los rau peb saib xwb nawb. Es nej pom wb no ces nej pab pab txhawb nqa wb thiab os. Wb tsis muaj zoo maiv thaij ces wb thaij los cov maiv me me xwb es nws me ntsis tshee tshee los nej siab ntev nrog wb saib nawb. Es nej leej twg xav pab xav thov kom wb pab nej no los wb yeej pab txhawb nqa nej tag nrho nawb. Peb Hmoob ces ib leeg yuav txhawb nqa ib leeg nawb. Nej pom wb no los nej pab pab txhawb nqa wb os, nej sau sau ntawv tuaj rau wb, wb ho txhawb nqa nej thiab nawb.